Pamiarsa, sawatara rahina ungkuran kahanan penyeberangan Selat Bali Ketapang Gilimanuk nampenin sasih kaon. PT ASDP Cabang Ketapang ngelingang para nahkoda kapal mangdane nglaksanayang standar operasional prosedur SOP ring sajeroning nampenin sasih kaon ring Selat Bali. Tetujonnyane antuk nees risiko kecelakaan laut tur mastikayang keselamatan penumpang serta anak buah kapal ABK. General Manager PT ASDP Cabang Ketapang Syamsuddin matutang ring kawentenan sasih kaon ring Selat Bali sane nglintang sawatara rahina ungkuran. Tur katarkayang mamargi kantos abulan pungkuran. Angin baret miwah arus deres mawasana ritatkala kapale malabuh, utamannyane ring Pelabuhan Ketapang. Paiketan dane ngaptiang majeng pangguna jasa mangdane sida ngaksamayang ring kahanan punika, manut Syamsuddin, keselamatan penumpang miwah ABK dados prioritas utama penyeberangan. Lianan punika, majeng nahkoda kapal mangdane setata nyelehin kahanan pangrauh sasih pinih anyar sadurung miwah risampun pelayaran. Nahkoda taler kapatutang antuk anutin pawarah petugas pelabuhan tur nureksain asil prakanti sareng instansi sane mapaiketan sakadi Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika BMKG, Basarnas, antuk kesiapsiagaan tim SAR saha peralatan penyelamatan ring makakalih pelabuhan. Tetujonnyane antuk nambakin kecelakaan laut sangkaning sasih kaon. Syamsuddin ngaptiang majeng pangguna jasa penyeberangan mangdane setata anutin karta anyar indik sasih tur pawarah saking petugas pelabuhan. Surya Dharma, Bali Post nguningayang.